Labiah acok urang mati karano ucapan daripado mati karano nak makan. Sia contoh, Ustaz, urang nan mati bunuah diri tu, urang yang mati karano ucapan tu. Malu e. Caliak tu. Ado ayah e doh. Manganduang. Ado ayah e doh, caliak tu. Ku menangis membayangkan. Itu versi laki-laki, versi padusi. Ku menangis. Oh, kecek pulo. Diambiak e tali-tali kambiang. Diatak ne ka pohon jambu po. Lai panah mancaliak urang mati. Panah mancaliak urang mati tagaiang. Ndak ado nan mati tagaiang senyum doh. Lai urang mati tasenyum. Sabab kan mati tagaiang ko lihia. Takayap. Ndak ado nan senyum doh. Sebab kenapa? Dia mati terpaksa. Paham, bro? Lai ndak mau mati tagaiang? Mano tahu kan, putus cinta. Tali jadi jawabannya. Alah teh. Jatuh cinta, dipanjek tower malonceng. Ada kejadian itu tadi mah kota lupo mo. Tahun-tahun 2 tahun yang lewat lah. Manjadi dindiang. Sebelum lanjut, support channel ini dengan like, share, tekan tombol subscribe, dan hidupin notifikasi loncengnya. Terima kasih. Ceramah kita, pesan Imam Ghazali kepada murid-muridnya. Tulis. Pesan Imam Ghazali kepada murid-murid. Dan pesan ini dikumpulkan seluruh muridnya, lalu beliau bertanya, "Wahai, ya bunayya, wahai murid-muridku semua, siapa yang dapat akan aku kasih hadiah," kata Imam Ghazali kepada muridnya. Pertanyaan pertama, "Ya bunayya, apa yang paling besar di dunia ini?" Apa? Satu baru tu, ah. Satu. Apa? Apa kecek, eh? Dosa. Pak Ustaz, mana gini aku, wai? Satu. Pertanyaan kedua. Wa, ya bunayya, wahai murid-muridku, apa yang paling berat di dunia ini? Salah. Eh, salah. Ah, dua baru tu, ha. Inyo anam, catat. Yang paling besar, yang paling berat. Tiga, apa yang paling ringan di atas dunia ini? Tiga. Catat, yang lai buku, beko batanyo, picayolah, batanyo iko. Yang paling besar, yang paling berat, yang paling ringan. Nomor empat, ya bunayya, wahai murid-muridku, apa yang paling, apa lagi? Jauh di dunia ini. Apa yang paling jauh? Empat. Lima, ya bunayya, apa yang paling dekat di bumi ini atau di dunia ini? Paling jauh, paling dakek. Terakhir, nomor anam. Lah catat. Nomor anam, apo nan paliang tajam di dunia ini? Apo tu? Silet. Wah, tu lah. Ado yang betul, ado yang salah. Jawab yang pedang lo. Lah, ado anam. Wah. Wah, dicari, cari di Google kayak, wah. Main Google tu. Oh. Berampek tu di Google tu. Biasonyo sulik tu Google lah. Oh, dak ado leh. Kini ko lah elok, eh. Jawabannya, yang paling besar di dunia ini adalah nafsu. Itu jawabannya. Tulis sampai. Tulis. Tulis itu. Tulis. Yang paling besar? Nafsu. Pernah lihat matahari? Matahari besar. Pernah lihat pesawat? Pesawat besar. Pernah lihat rumah? Rumah besar. Apa lagi? Pernah lihat sumo? Tahu sumo? Ya. Besar. Tetapi yang paling besar, kata Nabi, adalah nafsu. Tahu nafsu? Keinginan awak tu labiah gadang dari kebutuhan awak. Ko yang tadi keterangan. Ketika perperangan dahsyat, yaitu perperangan Badar, luar biasa perperangannya, banyak yang wafat. Sedih para hafaz Quran, yang hafal Quran 30 juz, banyak yang meninggal. Bertanya sahabat kepada Nabi, "Ya Nabi, apakah masih ada perperangan yang lebih besar ini, Nabi? Apakah masih ada lagi perperangan lebih besar setelah ini?" Apa jawaban Nabi? Ada. Tambah rusuah sahabat-sahabat semua. Apa itu, Nabi? Memerangi hawa nafsu. Memerangi hawa nafsu. Dapek Honda, ndak bali Honda ciek lai. Dapek Honda Scoopy, ndak Honda Nmax. Iyo tu. Iyo tu. Dapek tanah sahektar, nak mintak 2 hektar. Iyo tu. Dapek urang umah ciek, mintak ciek lai. Iyo tu. Indak, yo, indak, indak. Indak, indak je. Ha. Kalau pai ka makan, istilah urang Minang, condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak. Baralek kito mandoa tu, mangkatik, mangkatik, datuak niniak mamak, pasti latak ayam ka datuak. Iyo ndak? Mato latak ka iko yo ko? Ah, ijau. Di kodik. Kubik, kubik, kubik. Pasti latak singgang ayam di muko mamak datuak. Dek mato ko condong ka nan lamak. Cubolah di muko awak gulai cubadak ijau nyo. Lega mandu. Latak di cubadak ijau di muko awak. Nan kecek anu, nan ajan lo ayam, ayam tu ajan lo, latak siko aja, dah mati. Ndak bisa ngecek doh aleh. Ha. Itulah manusia. Nafsunya itu luar biasa. 500.000 tahun dibakar di neraka. 500.000 tahun direndam dengan air dingin. 500.000 tahun dia hantamkan ke bumi. Apo kecek nafsu? Ndo mangakui doh. Inyo lah kalah, ndak. Dihantam, dibakar, dicampakkan, ndo mangakui, ndak mangalah nafsu tu doh. Itulah nafsu manusia. Kito caliak sakarang ini. Contoh, awak sadang ceramah ini, kok. Ado yang malatuih, tang! Pasti awak kalua nak, iyo doh. Iyo doh. Tabaka mah urang sudik ko, pasti awak kalua, iyo doh. Itulah nafsu. Ingin tahu, ingin tahu, dan ingin memiliki. Iyo doh. Itulah nafsu. Makanya nafsu direndam, dibakar, dia tidak pernah mangalah, nyo tetap kuaik. Kalau ka bini, pasti nan mancari calon bini nan rancak-rancak, iyo doh. Nan mudo-mudo, iyo doh. Pasti mancari calon bini nan rancak. Lain yo, kalau yang agak-agak itam-itam kali, saketek. Atau mato agak-agak baliang teh. Alah. Di ma, Dai? Itu apo tu dia? Ayam itiak dia, Dai. Mato iko ha. Pasti nan laki-laki mancaliak yang pertamo tu wajah, iyo doh. Lain apo kalian hitam, kaliang, pendek, gapuak. Kalua lah, ha, ha, ha. Lain namuah. Oi, lain namuah. Manga kalian manjawab? Itu dapek dek balo tadi awak. Lah hitam, pendek. Gapuak lo ro. Cemek, itu, Ustaz. Itu contoh, eh. Mano tahu dapek tadi itu, Pak, eh. Ha, pasti agak piliah saketek, yo, nak tu? Pasti mancari li jamaliha, karena kecantikannya. Lah nampak ancaknyo, apolagi saketek, li maliha, kayo lo. Lah rancak, kayo, boleh. Lihasabiha, urang elok-elok lo, pendidikan tinggi, S1 lo, eh. Apalagi, lidiniha, sumbayang lo, alim lo. Rancak, kayo, elok-elok urang, eh, keluarga elok-elok, agamo kuaik lo. Lai nambah yo. Apa amuah lo, Pak, gitu deh. Lai, yang takah itu siko dah. Lai. Nado mangaku tu. Nado tu baa lo cubadak wai. Nado yang takah itu doh. Cantik, urangnyo balai, boleh. Keluarganya baik-baik, no, boleh. Agamanya elok, jilbabnyo dalam, syar'i, putiah, barasiah, lai nambah lai. Capek amuah. Gitu juo dengan padusi. Ganteng. Takah apak ko lah. Soalnyo aleh lah wajah apak ko kan. Ganteng, tinggi, putiah. Apo lai? Apo lah? Bapitih pulo, pendidikannyo S1, S2, S tantang. Oh. Agamo tinggi, sumbayang, lai amuah lai? Lai amuah? Ah, basuo di siko nyo. Lah, itu basuo ni. Kalau kito mancari minantu, iyo takah itu urang, eh? Iyo takah itu urang, eh? Kalau indak, urang kini indak. Pai ado laki-laki, kawan anak, eh, pai ka rumah, eh, apo pertanyaan pertamo? Jo apo ang kamari? Jo apo ang kamari? Caliak kalua. Ndak, Beat Honda, eh. Gaya tinggi. Beat 2009 lo, yo. Dicaliak Honda tu. Pertanyaan dak, sakolah atau karajo ang? Ado tu, Pak, main PUBG ni. Alah, ilah, Tuhan. Main PUBG, main tu, main rumah cewek. Tu di, apo karajo ayah? Ayah, oh, sabuik le, Pak. Ha, ka Pasar Kabang Ampek tu, inyo masai. Manga tu ka parkir. Ka parkir bangga lo. Ampek dikuasai tu, eh. Apo lah? Apo dio pendidikan terakhir? Oh, ini terakhir, Pak. Awak tamaik Istiqomah, Pak. Tapi sekolah di Istiqomah tu. Tamaik Istiqomah. Sekolah di Istiqomah, tapi ndak sampai tamaik Istiqomah tu. Ngarati? Sekolah di Istiqomah, tapi sampai ka satu nyo kalua lah. Ragu lah amak tu magiah anak, emang main lah. Ya. Anak latiah mungkin ah. Tu hati-hati. Nafsu. Nomor 2. Duo baru. Nomor 2 apa tadi bacaannya? Bapak ingat? Apa yang paling berat di dunia ini? Siapa tahu? Salah. Oh, atu, atu, yo, di sini tu nampak bola main tu, Google tu. Hei. Yang paling berat di muka bumi ini, para murid waktu itu menjawab, "Wahai guru, yang paling berat batu, rumah." Salah. Apa lagi? Apa? Apa kecek, eh? Pesawat, salah. Alam ini, bumi ini, salah. Yang paling berat di muka bumi ini adalah menanggung amanah. Tahu amanah? Diagiah urang amanah ka awak, kalau ndak bisa kito pertanggungjawabkan, luar biasa dosanya. Ibu akan diminta pertanggungjawaban atas anak. Ayah akan diminta pertanggungjawaban atas istri dan anak. Anak akan diminta pertanggungjawaban terhadap ibu dan bapaknya. Tidak ada yang lepas. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ayah besok di akhirat jan sanang-sanang lo. Kecek awak ayah sanang ndak. Bisuak si ibu mengambil, urang kudo kepang, apo namo itu? Apo? Apo namo itu? Cambuk apo selain itu? Palacuik lah, palacuik. Ah, si ibu maambiak palacuik, si anak juga maambiak palacuik atau cambuk, dicambuknyo. Ditarik ka balakang oleh ibu, ditarik ka muko oleh anak. Apo kecek anak? "Ya, matilah, Ayah. Garang ko, Ayah. Ambo masuak narako, Ayah." Di akhirat besok. Istri juga begitu. "Matilah, Bang, Bang. Garang ko, Bang, oi. Masuak narako ko, garang, Bang, Bang, oi. Matilah, Bang, oi." Diminta pertanggungjawaban. Anak akan diminta pertanggungjawaban sebagai anak. Istri akan diminta pertanggungjawab sebagai istri, suami akan diminta pertanggungjawab sebagai suami. Jangan main-main amanah itu. Luar biasa beratnya itu. Ditimpakan amanah ini kepada malaikat, malaikat menolak langsung, "Tidak, wahai Allah." Ditimpakan amanah ini kepada para jin, apa kata? "Ndak, bisa." Ditimpakan amanah ini kepada bumi dan seisinya, apa kecek bumi? "Ndo talok doh." Sedangkan badan ambo sendiri lah barek, kato bumi. Ketika ditimpakan amanah ika kepada manusia, "Wahai manusia, ini amanah untukmu." Apa kecek manusia? "Siap, saya siap dilantik." Siap, bersedia, malah bacurang lah untuk dilantik. "Siap, saya siap, insyaallah, siap, siap, insyaallah." "Bapak bisa jadi pejabat sementara wali nagari?" "Ah, siap, siap, insyaallah, siap, siap, siap." Duduak di kursi wali nagari tu, ha. "Eh, tu, tolong anggaran keluar, eh. Anggaran keluar, tu. Keluar anggaran, eh. Anggaran main bola 2 juta keluar. Main catur 2 juta keluar." Barang ini. Lah duduak di siko, ha. Padahal kesiapan nan dijawab tadi tu, siap. Itu mulai dari situ, amanah sudah berada di kepala awak. Amanah sudah berada di pundak awak. Jan main-main dengan amanah. Anak, mulai dari umur 1 hari sampai baligh, sampai belum baligh, maka awak yang manangguang doso. Maambiak jambu anak awak, awak yang badoso. Mamakai tarompa urang anak awak, awak badoso. Suami begitu juga, sadang sumbayang, Allahu Akbar, di surau. Bini seneneh, "Heh, kalian tu, maeboh di surau tu. Apolagi surau Ustaz Sabrata tu, dareh dah lo, maeboh mamakak di surau." Lai takah itu? Lai manyabuik Ustaz Sabrata dari suaro? Ha, tapi tak apa-apa, keras. Apa kata orang bicara dengan abang tadi? Boleh keras. Qulil haq, sampaikan yang benar itu walaupun menyakitkan hati. Iyo tu. Sampaikan kebenaran itu, sampaikan dakwah itu walaupun suaranya habis. Silakan. Yang penting kita berada di dalam kebenaran. Nah, apa yang nomor dua? Nomor dua apa tadi? Hal yang paling berat adalah menanggung amanah. Jadi, setiap kita ada amanah. Istri ada amanah, suami ada amanah, anak juga ada amanah. Nomor tiga, apa yang paling ringan di dunia ini? Siapa yang tahu? Apa? Oh, malah tahu saudara ya. Hah? Berbuat dosa, lah beda ya. Nah, apa kata Imam Ghazali kepada, "Ya bunayya, apo nan paliang barek di dunia ko, wahai anak-anakku?" Ada yang menjawab, "Planet, wahai guru." Ada yang jawab, "Matahari, wahai guru." Eh, apa paling ringan? "Matahari, ya guru." Atau berbicara, guru. Yang paling ringan ternyata adalah ketika seorang hamba dengan senangnya meninggalkan ibadah solat. Gampang, ndak ado taraso ati doh, tagerak ati doh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, ngamai boh tu. Aduh, boh. As-salatu khairum minan naum. Ancak teh lalok baru tidua, salat leh. Jago jam 7 lewat saiciah. Jam 7 lewat saiciah. Tahu saiciah? Tahu saiciah? Lauak tu dibagi tigo lah, saiciah, duo iciah, tigo iciah. Ha, tu berarti apa asli urang pondok, urang tapi lauik. Saiciah tu saparampek. Nah, senang, dengan senang hati ndo lai rasonyo utang doh. Azan teh urang, manga teh urang di surau, nan inyo acuah-acuah bebek miang. Tu acuah-acuah bebek. Manga-mangalah urang surau. Wirid-wiridlah urang surau. Nan waden ka ini, kate wadennyo. Apo kecek, eh? Ndo usah kubua ka kito di kubua, iyo doh. Iyo, nah. Ado preman nan kecek itu. Awak pun dak usah kubua, manga tu pai wirid ka, iyo doh. Iyo, nah. Lai ado yang dak usah kubua tu urang. Lain. Mano tahu kan, apo CS tu, CS? Ah, terlalu kuat CS tu kan. Mandan, mandan, mandan. Dan, bisuak mati kito duo, duo, mandan. Bayo, yo, sakubua kito duo. Kito kan CS. Ndo lai, walaupun akrab awak di dunia, ndo lai yang kubua baduo doh, pasti surang-surang. Apa istilahnya? Betul, kito kubua surang niang, oi. Betul, kito kubua di dalam surang niang. Tapi niang, oi, nan mangubuan awak sia? Sia ngubuan awak? Oi, mangubuan awak sia? Pocong dak? Mangubuan awak urang lain. Mamandian awak urang lain. Mangapani awak urang lain. Lai di siko yang bisa mangapani diri sendiri? Ha, ko tasawuf aia ko, mangapani sabalum dikapani, mamandikan sabalum dimandikan, barangkek sabalum barangkek, manutuik mato sabalum manutuik. Ha, ko itu dicaramah ko panjang palo deh, serius ceramah itu, sagarah tu. Ko takantuak deh ko. Nah, itu ada masanya itu. Kalau ketika minta ibu-ibu waktu tuo, "Ustaz, baa nan mamakan, mangapani, sabana mangapani?" Ah, tu yo badudukan deh. Kalau ceramah ko takantuak sado ibu. Lalok buliah deh. Tu ndak bisa serius-serius bana nah. Lah, pun bertigo tadi, yang paling ringan adalah meninggalkan sholat. Terlalu gampang kita meninggalkan sholat. Apa hadis sahih lagi? "Man taraka sholatu ta'ammudan." Siapa-siapa yang meninggalkan sholat dengan sengaja, faqad kafara zahiran. Sungguh dia kafir asli. Kafir asli. Dalam sumbayang, lai kito basadaik? Lai kito basadaik? Di ma tu? Pas ketika kita tahiyat, baik tahiyat awal maupun tahiyat akhir. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satiok kali sumbayang, baa kok acok bana kito basadaik? Ah, gara-gara iko teh, ko. Gara-gara di dalam antara solat ke solat, kito kadang kembali kepada kekafiran. Ado yang manyambah pitih, ado nan manyambah binie, ado nan manyambah karajoe, ado nan manyambah anake. Tu mangkonyo sumbayang baliak, disadaik baliak. Baa kok mangkasuik manyambah bini, Ustaz? Takuik ka bini e. Lu taluk urang bini e doh. Mangecek bini tigonyo, cieknyo kalah doh. Abang dah, kau dah. Apo je bang? Kau dah kalah, bukan, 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 eh. Ciek kecek laki lah pambaleh deh. Oh. Takuik ka bini. Takuik ka anak. Bagian kandak ati anak sado e. Maleh bola ya, maleh bola, pakai bola, pakai apa? PUBG, main bola. Babalian paket, iyo tu. Babalian paket untuak main PUBG, untuak main Free Fire, untuak main. Ah, taraso dia, mudah-mudahan taraso dia. Wah, kau kaji tu inyo, wah. Iyo, nah, pemuda siko malah teh, bukan pandaknya. Oh, siko malah teh. Ndo sakolah doh, kalau ndak ado bapaket doh. Ambo teh baranti sakolah leh, Mak, pado HP mu doh bapaket. Baranti lah. Gaitu bana paralunyo paket. Kini dulu tingga kok, japuik pulang. Kalau kini ndak tingga HP, ndo ka barangkek-barangkek doh, pasti pulang baliak. Iyo tu. Sebab kan HP tu lah menjadi wajib leh, nak sunat di tangan leh. Sakali 10 detik pasti mancaliak HP. Iyo. Iyo, iyo. Wah, bakumpua beko ko di lapau, ndo mota ke ko doh. Tarik kawan, tarik kawan. Kida kawan, kida kawan. Balakang kawan, balakang kawan. Bye, bye, capek. Eh, mati lah gua, capek lah gua. Inyo bakumpua 10 urang, tapi dah ado caliak-caliak doh. Ha. Ngaku sado. Iyo tu, meninggalkan salat. Nomor bara tadi? Tiga. Nomor empat apa? Apa yang paling jauh di dunia ni? Siapa yang tahu? Ah, masa lalu, biarlah masa lalu. Woi, kamari urang siko mangau sak balagu dangdut ko aja. Itu marilah kalian ka surau. Balagu dangdut urang pai kalian. Lah lihat, masa lalu, biarlah masa lalu. Lagu sia tu? Lagu sia tu? Inul Daratista. Wahai bunayya, apo nan paliang jauah di bumi ni? Apo katonyo? Jauah matoari, wahai guru, salah. Jauah malaikat, guru, salah. Jauah tu rumah ambo, guru. Rumah ambo di Makkah, inyo baraja di Yaman, salah. Jawaban murid-muridnyo. Namonyo murid-murid sakadang-kadang iko, wah. Ternyata jawabannya bukan masa lalu, tapi sedetik yang telah berlalu. Bisa kita memutar sedetik yang telah berlalu? Ada yang bisa? Ada yang mamisa tadin ke ajo, di rumah tadin makan. Bisa diulang baliak? Bisa. Makan bisa diulang, tapi yang takah tadin, suok e takah tadin, lauak e yang tadin, cipi e yang tadin, kumuah tangan e yang takah tadin. Baranti mah, Ustaz, banyak kajo lain lai. Ndak itu lagi diulang-ulang tau. Nah. Berarti paling jauh adalah masa lalu atau sedetik yang telah berlalu. Apa tujuannya? Jangan sia-siakan waktu. Wal asri, demi masa. Allah bersumpah dalam satu hari, tigo kali bersumpah Allah. Bilo tu? Satu, wadduha, demi pagi. Wan nahari, demi siang. Wal laili, demi malam. Bako Allah basumpah. Kenapa? Manusia selalu dalam keadaan merugi. Pagi badoso, siang mambuek cilako, malam mambuek doso lo liak. Makanya manusia dalam keadaan merugi. Siapa yang tidak merugi? Illalladzina amanu wa amilus solihati. Orang-orang yang hidup di dunia beramal soleh, beriman kepada Allah, dan selalu mengingat Allah. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Yang selalu mewasiatkan tentang kebenaran. Ko ustaz diundang kamari, tujuannyo untuk memberikan wasiat kebenaran. Iyo, Ru. Memberikan hal-hal yang baik untuk mendekatkan diri kepada Allah, makanya selalu berwasiat yang benar-benar. Ado panah ustaz manyuruah, "Hei, pai wirid bisuak bao karateh koa," lai panah? Lai panah? Pai wirid bisuak jan pakai jilbab gelai, lai panah? Pai wirid bisuak bao kamari gitar, lai panah? Oi, lai panah? Pai wirid bisuak pakai sarawa cabiak-cabiak, baju KTB, lai? Berarti kalau seandainyo ado dakwah, ado wirid, ado perkumpulan manyuruah buka-buka baju, talanjang-talanjang lah, berarti perkumpulan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai ado organisasi, ado kegiatan, jan sumbayang ke kito lai, ndak baa doh. Kito kan lah sadang main futsal ko, sadang main bola ko. Itu jan ikuti. Lah, paham tu? Paham? Apo nomor ampek tadi? Apa yang paling jauh di dunia ini? Berarti sesuatu kejadian yang lampau tidak bisa kita putar. Bagaimana cara memperbaikinya? Kalau itu yang kita kerjakan berdosa, perbanyak istighfar. Apatah lagi pada bulan Rajab ini. Ustaz, apakah ada istighfar khusus? Ada. Di Majemuk Syarif ini ada istighfar khusus di bulan Rajab. Kalau dibaco, abih sampai jam 11. Sepanjang itu. Ha, ado yang panjang, ado yang pendek. Ha, cari di Google ado tu, istighfar Rajab. Nah, paham? Jadi, kalau ada kejadian masa lampau yang tidak baik, perbanyak istighfar. Ampek. Nomor limo. Apa? Tadi yang paling jauh, sekarang apa yang paling dekat di bumi ini? Apa? Nah, kematian. Ada yang bisa tahu setelah ini dia mati? Pulang di siko mati, lai namuah? Lai namuah? Bapo takuik. Tapi dak payah dakek itu tu. Ma nan dakek kematian pado umah awak? Tu baa kok takuik awak. Ma nan dakek ayah awak dengan kematian? Tu baa kok takuik awak. Sia yang barani mati? Ndak ado nan barani doh. Baa kok ndak barani doh. Tapi dakeknyo. Apo jawabannyo? "Ustaz, ai, jan kami dulu, Ustaz. Ustaz, mailah dulu, Ustaz." Ai, pakai itu kecek pulo. Awak disuruah pai dulu. "Ustaz, mailah dulu, Ustaz lah, lai amalan Ustaz." Alah teh. Nah, berarti yang paling dekat bukanlah rumah kita, bukanlah kekasih hati kita, bukanlah buah hati kita. Yang paling dekat adalah kematian. Makanya jangan macam-macam dengan kematian. Bahasa Minangnya, kalapo jatuah, mumbang jatuah, mudo jatuah, tuo jatuah. Lai panah piliah-piliah katiko urang mahantak, naiaknyo ka ateh kambia tu, diantaknyo tu, apo namo tu? Palapah, eh? Ha, diantaknyo, lai bisa dipiliah nan jatuah partamo. Bisa jadi jatuah mumbang, bisa jadi jatuah yang mudo, bisa jadi jatuah yang tuo, atau bisa jadi yang jatuah yang kalapo, macam-macam. Tetap jatuh. Konsepnya satu, kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Tapi bagaimana mati kita ini berkualitas adalah dengan amilus solihat, beramal soleh. Ndo ditanyo doh, "Hei, si anu, urang Kampuang Cubadak, lah bara oto kalian di dunia?" Ndo itu tanyo. "Hei, si anu, lah bara level PUBG kalian?" Ndo itu tanyo. "Hei, si anu, bara buah game di HP awak?" Ndo itu tanyo. Apo tanyonyo? Mana amal soleh? Mana iman kamu? Mana ibadah kamu? Itu yang ditanyo. Bukan masalah harato benda yang ado, yang awak punyo. Ndak lo ditanyo anak ancak doh. "Eh, Nu, bara anak kini ko?" Ndo itu tanyo doh. Apo ditanyonyo? "Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma kitabuka, ma ikhwanuka, ma kiblatuka." Apo jawabannyo? "Ma rabbuka?" Ah, jawabannyo lah, "Ma rabbuka?" Lu tahu jawabnyo dah? Ah, tu, capek, oh, tu iyo. "Ma rabbuka?" Ilah, dah, Tuhan. Jawab, lah, jawab. "Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma kitabuka?" Koran. "Ma kiblatuka?" Makkah. Lihat, wah, Makkah. "Ma ikhwanuka?" Muslimin wal muslimat. Muslimin, muslimin mangapa? Muslimin, muslimin gitu ya, gitu. Ha, muslimin itu laki-laki, muslimat itu perempuan. Pertanyaannya, siapa saudaramu di dunia? Saudaraku di dunia adalah orang muslim laki-laki dan muslimin perempuan. Itu saudara kita. Siapa saudaramu? Oppo F95. Oh, jadi bawa sakalinyo ado yang mudo siko, Pak. Siapa saudara kamu? Velfire. Burik. Ah, tahu ya kan? Ah, itu dah tahu mamak tu burik-burik bagai dah. Lai pintu lah, lai pintu lah. Buek pintu tu, ciek. Urang dah ni, ah. Ah, tu pelajaran urang tu. Lai game ndak ado pintu we doh. Pak Ustaz ko tahu we dah. Ai, Pak Ustaz kan mudo je leh. Bakaca sado we. Nan mudo masuak jo, nan tasawuf jadi juo, mati diri sabalum mati jadi juo pelajarannyo. Ha. Nan Mobile Legend mempelajari juo, tapi ndak ikuik dalamnyo doh. Cukup tahu saja. Nah, gunakan itu. Apa yang nomor 5 tadi? Apa yang paling dekat Apa yang paling dekat? Yang paling dekat adalah kematian. Siapkan diri awak untuk menjelang kematian. Apa perlu siapkan? Amal soleh, amal-amal yang soleh. Terakhir, nomor 6. Apa yang paling tajam di dunia ini? Ndak pedang. Silet, pisau, ladiang, ladiang, sinso, lai talok di lidah ka tangkambiu lah. Lai talok, lai panah urang manguduang tangkambiu. Lai, oi, lai panah nampak, lai. Lai panah urang mamotong lauak. Lai panah. Itu bako lidah kecek kalian. Hah? Bako lidah jawabannyo. Tabi awi umak ko jadi. Minumlah, Mak. Tabi awi deh. Awi deh pulo. Apo nan paliang tajam? Bako lidah bagai. Panah bisa lidah kalian mamutuih tali, wah. Cubo lu. Tagak, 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 tagak. Ya, gitu ai. Ah, lisan. Ucapan, bukan si lidah. Lidah malah tu tajam lah. Masin rasonyo. Ndak lidah nan tajam doh, tetapi sesuatu yang keluar dari lidah. Ucapan, bukan lidah. Lidah kanai gigi, lah sakik leh. Tajam apo lo doh? Ha. Jangan lupa like, komen, dan share. Mantap. Ini merekam nampak tu. Lah, yang tajam tu, ya bunayya, apo nan paliang tajam, bunayya? Wahai anak-anakku, weh, paliang tajam, Abuya, pisau, salah. Yang paliang tajam, sinso, salah. Yang paliang tajam, tajak, salah. Yang paliang tajam, pangku, salah. Yang paling tajam adalah ucapan. Bahasa Indonesianya, harimaumu adalah mulutmu, mulutmu adalah harimaumu. Ketika lidah ini pandai berbicara, sakik hati urang, labiah acok urang mati karano ucapan daripado mati karano nak makan. Sia contoh, Ustaz? Urang nan mati bunuh diri tu, urang yang mati karano ucapan tu. Malu eh. Caliak tu. Ado ayah eh doh. Manganduang. Ado ayah eh doh. Caliak tu. Ku menangis membayangkan. Itu versi laki-laki, versi padusi. Ku menangis. Oh, kecek pulo. Diambiak tali, tali kambiang. Diatak ne ka pona jambu po. Lai panah mancaliak urang mati. Panah mancaliak urang mati tagaiang. Ndak ado nan mati tagaiang senyum doh. Lai urang mati tasenyum. Sabab kan mati tagaiang pun tagaiang. Ndak ado nan senyum doh. Sebab kenapa? Dia mati terpaksa. Paham, bro? Lai ndak mati tagaiang? Mano tahu kan, putus cinta. Tali jadi jawabannya. Alah teh. Jatuh cinta, dipanjek tower maloncek. Ada kejadian itu tadi mah kota lupo mo. Tahun-tahun 2 tahun yang lewat lah. Manjadi ndiang. Ado urang jatuh cinta nyo dipanjek tower tibo di bawah mati. Daerah Sumatera Barat terbaru, anak mahasiswa. Lokasi lupo, lupo, lupo ingek, Bang. Mahasiswa bagantuang di muko universitas apo so eh. Dakek lah kejadian ni. Gara-gara putus cinta, diputuih ni di ayam bebek eh. Diputuih ni, di cewek, di cowok e. Ah, putuih lo nyawa. Apo kecek janji baduo? Aku mencintaimu semati, sehidup semati. Ayo mati. Nyo mencintai sehidup semati pulo. Urang hidup nyo mati. Ha, ndak ado arti tu. Tidak ada arti. Gara-gara lidah. Indonesia merdeka, bisakah bambu runcing lawan tank baja? Bisa? Tidak masuk akal. Bambu runcing lawannya pistol. Awak ni kok, hu, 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 ha, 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 pah, mati. Awak, hu, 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 ha, ha, ayo, pah, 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 mati. Lai mangarati. Lai mangarati. Iyo, nak, bambu runcing mangarati kekuatan e. Palang-palang di sini kino. Pus. Urang di Jawa deh. Kecek urang Indonesia. Urang Balanda. Tung. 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 Mati. Sambil mokok mati. Tetapi bukan karena bambu runcing merdekanya. Kenapa? Lidah. Hebatnya Hatta berbicara di depan orang-orang Belanda itu, di depan orang-orang penjajah itu. Pandai mangecek, pandainyo berjanji, pandainyo maolah kata, akhirnyo urang tu terpedaya ingin menjanjikan kemerdekaan. Dek pandai lidah mangecek. Bisa mambunuah, bisa pulo menghidupkan. Eh, Ustaz, bambu runcing tu pakai doa. Ya, saya tahu itu. Nah, mungkin bambu runcing pakai, bambu runcing ciek tu, pakai ayat, pakai doa. Tetapi mustahil lawan tank baja. Nah, berarti yang terakhir tadi, lidah, jaga lidah awak. Kalau ndak pandai kito manjago lidah, akan banyak orang yang sakit hati. Tapi, Ustaz, kalau Ustaz yang menyakiti urang tu, baa doh? Apa itu? Qulil haq walau kana murran. Ustaz diundang kamari untuak magiah nasihat. Kalau ado kata-kata nanti tasingguang urang, itu wajar, dek awak kiajoan. Cubo lah ndak awak kiajoan. Malih mau pirit, baik tu. Nah, tasingguang bae tu burik. Manganiang pulo niang. Bako tasingguang niang, antahlah. Apolagi Ustaz Sabarata tu dareh muncuang e. Muncuang e dareh. Muncuang iko dareh panjangnyo. Lo muncuang dareh lo kata-kata e. Ha. Paham, bro? Ha, boleh. Boleh buka perangai orang, tujuannyo untuk menginsafkan. Tujuannyo untuk agar, contoh, ambo sabuik tadi Free-Fire, supayo anak ko ndak kusuik ka Free-Fire meleh. Ambo sabuik tadi anak ko main game-game iko, supayo jan kusuik ka game. Eh, be, ambo sabarata sini awak main game yo. Ha, itu tujuannyo. Nah, baik. Sebelum saya tutup, saya ambil kesimpulan. Kesimpulannya adalah dari ceramah kita pada malam kini adalah bulan Rajab kita pergunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Perbanyak istighfar, perbanyak berzikir, perbanyak puasa sunnah, perbanyak berinfak, bersedekah. Kenapa? Akan dilipatgandakan oleh Allah. Jauhi maksiat, jauhi lapau, jan mambuek yang ndak elok. Kenapa? Sesuatu maksiat, kejahatan yang kita berbuat, maka juga akan dilipatgandakan. Biasonyo bulan sabalun Rajab, pahalo kito mangadakan wirid 1000, seperti 1000 rakaat salat sunat, pada bulan Rajab, Allah lipat gandakan tu 1000 leh, di atas 1000. Kenapa? Itu janji Allah. Pada bulan Rajab, seluruh amal dilipat gandakan. Kalau pahala wirid 1000 rakaat salat sunat, berarti kalau pada bulan Rajab, labiah dari 1000 rakaat salat sunat. Itu sebelum saya tutup. Ha, jangan lupa yang di dalam, like, subscribe, komen, dan share. Mantap, alah teh.